Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Já, erum við nú ætlum við að fara í bíó. Hér sýnishorn. Gemüse, ein bisschen Kräuter, auch Rosmarin, hier ist rote Beete, das ist Fenchel, die Rüben. Sonnenblumen hier. Und hier ist der Kohlrabi, die Kinder essen mal viel Kohlrabi. Die herrliche Zeit, die wir gemütlich im gastlichen Hause verlebten, wird immer mit zu unseren schönsten Urlaubserinnerungen gehören. Im Osten steht unser Morgen. Vielen Dank für eure nationalsozialistische Gastfreundschaft. Já, þetta var sýnishorn úr myndinni The Zone of Interest sem sýnd í Bíó Paradís núna og svona eina af þessum myndum sem fólk fer á og skrifa svo á Facebook hérna hvað það var fyrir miklum árum. Það er mikill fögnuður yfir því hvað hérna listin getur hreyft við okkur og talað til okkar. Til þess að ræða þessa mynd eru hingað komin góður hópar af fólki. Það Árni Óskarsson þýðandi, Anna Sigrún Baldursdóttir sem hjúkrunarfræðingur en líka leiðtogi í öldrunarmálum hjá Reykjavíkurborg. Og Bergur Árnason, kvikmyndagerðarmaður, sem vill svo til að sonur Árna. Herðu, má ég byrja á þér hérna, Anna Sigrún, því ég sá að því ég var að segja að fólk postaði svona á Facebook, ég sá að þú gerði það. Hvað er þessa mynd sem svona áríðandi? Og svona, af hverju tógar hún í okkur? Efnið. Viðfangsefnið er gríðarlega hérna, þungbært og fyrir þau okkar sem að höfum sérstakan áhuga á því sem að, og ég í þeim hópi og fylgist með öllu sem kemur út helfurinn og almennt örlug gyðinga þá þetta aðeins annur nálkun. Og þess vegna var hún svo áhorfa mikil að svona upplifa ekki höst sjálfan sko sem að náttúrulega lýsa æfisuna og allt það sko en hérna hinn hversdagslega stæka rasisma sem að var þarna og maður fylgdist með í myndinni og einhvern veginn hvernig það infiltreraði allt þeirra líf og var einhvern veginn svo eðlilegt. Það var það sem að ég var búin að heyri þetta væri og svo hérna, myndin væri þannig og búin að lesa þannig dóma hana og svo er hún bara nákvæmlega þannig og maður situr bara eftir dálítið sveittur og leiður og vonsvikinir í mannkyninu hvernig það getur látið allt yfir sig ganga og bara gengist við því með svona aðgerðandi hætt eins og þarna er gert og lýst og nú skiptir nú máli finnst mér í þessu líka að það ekki eins og fjölskyldan hafi látið að þessum ósóma áskilt sínum sko, það eru þarna í langa liði fram eru hérna, eru fjölskyldan en þekkt fyrir allskins hvað ég segi ekki óknýtt en svona viðhorfinni eru með þeim hætti að maður svona ok, fólk læri lítið, hann þetta er vont en og venst ekki neitt myndir eða einhver leiti við fólk sem að býri í Auschwitz og reynir þar að lifa því sem það telja að vera gott líf. Algjörlega stórkostlegt líf reynur veru og ég mjög ánað með þetta ofsalega frábært og þvílíkt á sem þannig er að vera og hvað þau gera til þess að viðhalda vistsinnar er með endumum, sérstaklega þegar myndin sjálf gerir okkur svo ljóst hvað er í raunum veru í gangi hann á bakvið. Þú gætir verið þessi einstaklingu sem allt vera að tala þegar sem að segist ekki hafa fundið, vitað eða kunnað eða það er bara útilokað. Og þessi mynd sýnir endar einmitt það að þú þarft bara að vera samþykkur í því að þetta sé í gangi og þá bara þessi ósóma er þannig í gangi hinum megin við hérna staketti þannig og það er bara í lagi
og þú bara heldur áfram ert kátur og hress og fer með börnin í sund og eitthvað svona bara þarna þar sem að 20 metrum fyrir innan þvílíkur og ósómi til staðar og þetta er svo óþægilegt og myndin og myndformið sjálft sko það þetta byggir undir það sérstaklega hljóðmyndin hún lætur manni strax líða illa þannig að svona, já, þetta er svona þannig að maður er ennþá svona að jafna sig núna hérna einhvernum 15 tímum eftir að horfa á myndina og bara, og út að jafna maður sig ekki, þetta er bara þessi eðlisætta efni En, Árni, hvað er þetta? Er þetta um þá sem að taka þátt í grindinni og hvernig þeir selja sér það að þeir séu að gera eitthvað sem normalt eða er þetta um samfélagið okkar, hvernig fólk getur sko hérna verið misþyrmt og drepið bak við hérna rétt handan við og meðan að við lifum eðlilegu lífi eða hvað er þetta? Já, þetta sko, þannig hort á gerenduna, ekki fórnarlömbin, við sjáum þau eiginlega ekki mjög lítið. Og það verið að skoða þetta fólk af því að hvað það í svona venjulegu fólki sem að gerir það verkum að það tekur þátt í svona Það er bara verkvar ílskunar og ílskan sjálfs Já, og hérna þannig að þess vegna svona þú veist, þetta fólk svona að mörguleita eins og við skilur Meina, þetta eru það einmitt, ég las það þú veist þessi hjón, þau voru úr verkalýstjætt og þau eru svona og konan er alltaf að hugsa um efnislega hluti og hún er að máta hann að loðfeld sem tekin af gýðingum og eitthvað svona alls konar klingur sem hún sækist eftir og algjörlega sko hugsar ekki neitt, hún framkæmir alltaf, hún er alltaf stöðugt að hérna vinna í garðinum og hún stoppar aldrei og hún bara víst, hún hugsar ekki og hérna og hún er frábælega leikin algjörlega bara frábælega leikin þegar hún er að hlaupa á eftir manninu sínu er alveg ótrúlega ég hef aldrei séð leikar að leika ég aftur vel í svona með því hröðu göngulagi slass hlaup akkurat Ég vel að einmitt var að lesa eitthvað viðtal við hana og hún sko sagði að þetta er svo hræðilega erfitt að hérna, þú veist, nálgast þetta hlutverk af því að hún gat ekki samsama sig þessu hlutverki, hún gat ekki lifa sig inn í þessa persónu, heldur eiginlega svona horta á hana meira svona utanfrá og bara hérna sem er, já, mjög hérna svona óvenjuleg hérna staða fyrir leikara Já Það mátti eiginlega ekki setja það inn í þetta það er... Nei Nei, akkurat já, Því að þú finnur samsvöruna þá þarf það hlaup út Já, já. En þetta eru með fólk sem er kannski, er þetta einstakt er það verið að segja okkur að þetta fólk sé einhvern veginn öðruvís en allt annað fólk eða er verið að segja okkur að þetta er nú Þetta er bara skildur ekki fólk í samfélagi og það uppsker hérna ákveðna svona vegsemdir fyrir að standa sig vel. Það er ekki að brjóta gegn hérna lögmálum þessar samfélagi sem að býr í. Nei, þetta er hlýðið fólk, það er hlýðið reglónum, það er eftir reglónum. Rís upp fyrir eigin verðleikum. Já, og er með akkurat og hérna þannig að þetta vekur manns konar spurningar og hérna Já, svona, þú veist, og líka þessu leiti er þetta spurning sem að höfða bara til okkar sem bara venjulegs fólk skilur. Hvaða leiti eru við eitthvað ólík þessu fólki? Erum við þáttakendur í þessu? Fyrir það ágeng svona spurning? Já, mér finnst það svona undirliggjandi þarna og sko, það er líka, sko, merkilegt að skoða sko, hvernig hún er tekin myndin að þetta er ofsalega svona hérna objektív kvikmyndataka, hún tekið með mörgum myndavélum földum og hérna og mér skilsta leikstólinn hafi verið sko ekki að á settinu heldur var einhver staðar fyrirfram var einhver að skerma í fjarlæðs því að hann vildi svona fylgjast með þessu eins og mannfræðingur meira og hérna og þannig að það er ekki sko, myndin er ekki að hún er ekki að gefa mjög ákveðna
túlkun eða þú veist þetta er, það er mjög mikið látið eftir áhorfandan að túlka þessa mynd. Og það er líka annað svona í hvernig hún gerði eitthvað neginn að þetta náttúrulega periódu mynd í raunni og gerist í sinni heimstyrjóttinni en hún algjörlega strípuð af öllum svona sko tækni sem að myndi venjulega búast við oft svona lítar út svona brúnart kannski eða þú veist að nota alls konar, hún fullkomlega digital, rússalega svona grá eins og myndi bara taka einhverja venjulega mynda vel svona í dag og byrja að skjóta eitthvað sko sem að, einmitt spurningum sko ég las hérna gaggrinni sem að var að tala að þetta væri svona pælinga með sko að rjúfa þú veist koma áhorfandanum eins nálægt einhvern veginn þessu fólki sko. Þú hefur getað tekið þetta á iPhone-ið bara í gær. Já, svona það er sá blær á henni. Man finnst það er smá svona tilfinningin allavega sem að svona tækninotkunin gefur frá sér. Margar senunar eru svona til dæmis þegar hann labbar og er að slökka ljósin sem er svona, hann fer bara að slökka ljósin og þetta eru bara hverstaslegustu hlutir. Hvað, hérna, en svo vitum við hvað þetta er, þá náttúrulega fær allt annan, skona, annarkvort er að það, allt fær aðra merkingu, eða þá að það verið að segja okkur að hérna, ég fletti nú ykkur starf upp á ljóði sem að Leon Cohen skrifaði Mekman, sem að er eitthvað neina í þessa veruna, sko, hérna meðalmaður að hæð og meðalmaður að þyngd og þú veist, hérna, góður faðir barna sinna og eitthvað svona, bla, bla, bla. En við ykkur er byggustið, hérna hala og hornum eða grænu slefi eða hvað, af því að sko grimdin er bara eins og við. Ég verður veltaði fyrir mér sko þetta með hérna þessar senur af þessu hverstaslegu hlutum sko. Og þegar maður horfði til með sá þegar hann er að slökka, þá svo er hann þessi fjölskyldufaði sem er að vernda fjölskylduna sína, passar allar hurðar séu lokað, ljósin séu slökkt. Og svo endar hann með því að bera þarna dóttur sína í rúmis þessar sem að gengur í svefni. Þannig að hann er bara þessi venjulega ábyrðafulli fjölskyldufaðir. Frábært að stóla á hann, nema hann er bara hinn með vegginn er hann að myrða fólk í bílförma. Já, rúmlega það. En það er svona áhugavert og líka finnst mér tengdamamman áhugavert típa. Hún kannski, hún kemur og þá kemur einmitt mjög vel fram úr hvað umhverfi, eða það kemur fram úr hvað umhverfi þau eru sprottin. Hún lýsir því að hún hafi, hann að hafa langað svo mikið til að kaupa gluggatjöld hjá, af sem þess að á ykkur svona garðsölu eða þannig í kjölfar þess að eigandinn hafði verið sendur í útrýmingabúðuna. Það sem hún hefði þrifið íbúðuna. Það sem hún hafði verið, hafði þrifið og hún er svo ána með hérna hversu langt dóttirinn hafði náð í lífinu verandi komin þarna á þennan stað eftir hérna og þannig hún var svo glöð. En svo reynda hverfur móðurinn allt í einu. Og maður áttar sig ekki alveg á því af hverju hvarf hún bara. En hún var líka þessa senu þarna sem hún sér hérna reikin nóttina. Hún sér hann. Það sem hún er að sjá þá, hún er ekki að sjá reikin, hún er að sjá þegar þið sprengdu þriðja, hérna, það er sprengingin sem að verður í ásits, ég man ekki alveg dagsetninguna, en það verður sem þegar hérna Sandokommandos sprengja upp einn af gaskljófan, það er það sem hún sér. Ég, það er mín túlkun, sko. Og að því að það er verið svo mikið allt í hennu og svo er hún bara farin. En hún hafði líka gert aðtúasendin hvað eru bara gýðingar í húsinu. Og þú veist, þannig þetta er svona, það verður bæði svona hverstaslega en samt eins og henni hafi á eitthvað hátt. Eitthvað hafi, ef maður heldur það, að henni hafi misbóð og hún hafi bara látið sér hverfa. En það kemur ekki fram. En svo gerir þessi mynd, hún gerir mikla kröfur á áhorfandann, hann þarf að þekkja söguna mjög vel. Hann þarf að vita af hverju þessar lestar, af hverju svona mikið áhersla á þær. Hann þarf að vita hvar þetta er í Ásvits, ekki Birkiná. Það skiptir líka máli, þetta er ekki Birkiná. En ekki bara því þú veist það. Getur maður ekki setið í salnum og maður veit bara að það er óhugnað. Ég veit það ekki, það er eiginlega, mér finnst hún gera kröfur. Getur maður ekki horta á þetta ántækikar. Nei, ég er bara síðalega, já, ok, þannig var sprengingin, já, þannig er lestinu. Hún er mjög vel sagfræðilega rétt. Hún er það, eða virðist vera það, svona því marki sem ég þekki það, sko, og þekki ágætlega, en sko, mér finnst hún gera kröfur og það er ekki nóg að vitra sig eitthvað hryllingur. Þú skynjar hann líka, sko.
það er ekki, það væri ekki nóg fyrir mig ef þú hefur aldrei heyrt helförina sem ég gerum ekki ráð fyrir að sé. Það er ekki, þú finnir það náttúrulega engan sem að getur farið í bíó aðeins að heyrta helförinni. Sko. Já, ég var aðeins að hugsa samt sko, yngra fólk, sko, þetta er því lengra sem þú kemur frá þessu, hversu svona aktuelt og djúpur skilningur í raun og veru, þetta 80 ár. Ég er að hugsa eitthvað sem að ef að ég var í tvítu, hvað gerðist á 1900 og þá var það fyrir heimstyrjöldin og ég vissi ekkit hana því að títu, nema hún hafi byrjað 1900 Við erum með unga mann hérna við borðið. Já. Berg. Heldur það sé munur á upplifum kynslóðana? Já, ég veldi fyrir mér sko, ef þú myndir hóðum þessa mynd og einhvern veginn ekki leggja saman 2 og 2, þú veist, sem að, jú, örugglega einhvern tímann einhvers staðar, skilur, en sko, náttúrulega af því að þessi saga hún snýst svo rosalega mikið einhvern veginn að þú ert bara að fylgja svo fólki og þú sérð þetta bara fólk og það að vinna vinnu sinna og þú veist, það mikil svona, mikið gert til að fá þau til að einhvern veginn samsamaði með því þannig að jafnlega þú held ég horfður á þessar mynd og farið sko, á, þetta nú skrítir mynd og farið svo á Wikipedia sko og það já, þeir voru nú að brenna gýðinga þannig að ég held að það sé nú alveg sko áhrifaríkt ef eitthvað sko Já, umfangið bara svo svakalegt að maður svona, mér finnst þetta að gera svona ákveðna kröfur sko á áhörandan að svona að aðeins vita og flestir vita langt mest sko en mér finnst þetta bara að ég pælt í þessu að ég maður velta fyrir sér eigin börnu sem hefur þetta þekkja sögun og allt svona en ég ekki vissum að þeirra upplifun væri með sama hætt á mín sko en ekki það skiptir neinu máli, mér finnst myndinni erindi til allra sko og rúmlega það. En það eru margar svona áhrifamikla myndir sem að eru svolítið svona húðaðar, sko, svolítið svona, ekki segja sigurhúðaðar, en svona gera það er jafnvel þó að horfa á hryllingin, þá er það jafnvel þægilega að horfa á heldur nefnir þessi. Sem er þægilega. Menar að mann er þessi gefið ykkur svona í loksöguna, þessu Amerikana vilja helst hafa sína myndir, að maður gefið ykkur svona relíf í lokin. Eitthvað, eða bara, þú veist, þú... Eitthvað velum fyrir þau góða munið sigra. Það reyndar svolítið í þarna, það er þessari, stigan, já, já. Það finnur hann fyrir svona ógnaði og vill æla og þá kliftið svolítið fyrir nútíman. Þannig að það svona... Það hefur verið að hjálpa manni aðeins við að lifa við þetta. En var kannski ekki alveg það sem ég átti við, heldur bara að þú veist að þú, að hérna, það er mikilvægt að sjá líka, að það má ekki alveg loka það úti þó að þessi gert þá svona góðan hátt eins og þannig er að þessi mynd hafði bara annar hlutverk hans mér. En síðan eru myndir sem falla með beinum hætti um aðferðina sem beitt var og þær eru oft svona, mann er svolítið hlýft þar stundum. Og það er ábyggulega bara því annars horfir enginn á þetta en þú veist það er hérna en þetta bara svo áhvert að pæla í þessu hvenær hryllingurinn mestur eða þú horfir hann beint í augun eða þegar þú hvað er verra oftast segir fólk að best að horfast í augu óttan þarna hlæðist hann bara upp í þannig að gera hann og maður bara og hún er verið óglátt og manni líka fyrir hann er náttúrulega alltaf einu með veginn samt sko það er náttúrulega kannski einu svona og er í hljóðrásinni já, emmitt og er hljóðrásinni rosaleg sko já, rosaleg spes Það maður veit ekki hvort að það sé tæknilegt afrek að það var hljóðrásinna hérna svona góða eða það er náttúrulega staðrindin er á ógnarinn er í henni sko. Það því hann fær ekki að vera annars. Já. Það eru tvær myndir hefur verið sagt sko, hljóðmyndin og myndin sko. Já. Það er kannski líka þessi svona, þú veist, að þetta passar ekki saman sko. Já. Það fyrir ekki saman hljóða mynd. Já, þú horfir að eitthvað konu og garðinn og já, þetta er allt svo fínt og flott og svo, en það er alltaf að vera að skjóta og bara öskur eitthvað svona í bakgrunn og þannig er kannski svona, já. Það í sambandi við þetta með kynslóðunar að hann hefur sagt frá því leikstjórinn að Jonathan Glazer að hann hafi sko sagt föður sínu frá þessu þegar hann var að byrja að vinna í þessari mynd sem var mjög lengi í vinnslu og þetta er sko gyðingafjölskylda þetta Glazer og hann, gamli maðurinn hafi sagt ég skil ekki hvað var þetta bara róta í þessu let it rot sko bara heimina, láttu þetta eiga sig hvað er það róta þessu upp en hann fór ekki að ráðum gamla mannsins en þetta kannski segir svolítið um sko kynslóðunar þannig er bara þessi maður, þessi pappans er alltaf búin að búa við
vitneskjuna um þetta alla tíð skilur og hluta honum, en ekki stráknum einmi. Já. Og til þess að geta lifað áfram í sínu lífi að þá er þetta bara eitthvað svona taska sem man ákveða að skilja breftur okkur brutastöð og halda áfram í lífið. Já, einmitt. Og svo strákurinn vill koma með töskuna. Grafa, já, einmitt. Eða átta sig á honum vantar greinlega út, þúst að hann vantar eitthvað út töskunni, það vantar eitthvað myndi í pappan sko já. eða eitthvað púsl sko. Já. Og há kynnist hann í kanski þarna eitthvað. Það sem mér finnst líka kanski tengja þetta svona inn í líka þúst hérna nútímann svona svona og það sem kanski svolti mér fannst svolti snildinni í við þessa hljóðrás. Eru svona mín upplifun sko af því þetta er svo svona þetta svona kurr þúst þar og sífellt eitthvað svona suð í gangi og svona næstum því að þúst hætt að hlusta á tímabilinu þá náði ég alveg að túna út eignin svo samt svona óþægilegt sko og þúst þetta kanskje það sem mér fannst svona best við þessa mynd að þetta eitthvað einn sko þetta svona sama tilfinning og mér finnst og maður oft vera í, bara í samtímanum einhvern veginn, maður hefur svo mikið aðgengi að náttúrulega upplýsingum núna náttúrulega þessi snjallsema bylting og maður horfir á hérna stríð og döð börn og allt bara í símanum sínum og þú veist, þetta alltaf aðna sko, einhver svona hummandi aftast í haustum að manni maður svona man eftir þessu og maður reynir að blokka þetta út og eitthvað svona og hérna blokka þetta út og fara í garðinn já Finnst þið það að þessi mynd svona bara tali bara beint inn í okkar samtíma af því að hún fjallar náttúrulega um atburði í miðja síðustu öld. Já. Þú veit að túlkana þannig að hún eiginlega fjalla um ástand okkar að þetta væri ja, við höfum sésúleismyndir eins og hérna hvað hétu náttúrulega hérna, suður kóríska sem að var svona mynd sem að fjalla eiginlega um ástand okkar. Hérna, Parasite. Já. Já. Að sömuleit er þessi mynd líka þannig eins og þú þetta tólkar þá eru þau viðurum inn í garðinum sko. Og erum bara til þess að geta lifað í þessu svona falska heimi sem við lifum í það þurfum að blokka frá okkur sko hryllingin sem að sömuleit í garðurinn okkar veldur Já, mér, þetta er frekar svona þetta er einn lestur á myndinni og svona það sem ég hef verið svona hugsun bara eftir á síðan sko. En hérna hún alltaf leiðir hún mjög þú veist, hún leiðir ekki að áhorfandann að neinum sérstökum lestri sko, hún bara svona presentar kannski, veist, sem maður náttúrulega góð lístar gera oft einhvern veginn en mér finnst þetta var svona allavega, þú veist þetta var mín tilfinning sko, bara að hérna þetta var svona mín tenging við þessa mynd alveg klálega sko En Bergur, að því út kvipið að gera maður, hvaða fólk er að búa til þessa mynd? Hvaða fólk? Eða hann er geðingur, held ég gleysir sko, og þetta er, já, ég meina þetta eru vestrænir kvikmyndagerðarmenn þetta eru við það sem að segja, það er ekki hérna, það eru hvorki rússar njúkrunir menn arabar. En finnst þér að þessi mynd líka hérna tengjast nútímanum út af þessu stríðum sem við erum í? Já, bara 100% það er algjörlega. Heldur ákvörðunum að gera myndina það hafi sprottið af því? Ég veit það ekki það getur oft verið erfitt, þú veist ég held oft hitta hlutinir einhvern veginn saman, þú veist, getur verið margvíslegar ákvarðanir eins og hérna, pabbi mér sagði þá, langt síðan að byrja að gera þessa mynd og eitthvað svona, löngu áður en að, hérna, að, þú veist, að Ísrael fór að rampa upp, hérna, þjóðnis reynsumnar, hérna, fyrir í Palestínu og svona, sko, en hérna, en mér veist hún definitely, sama hvernig hún kom til, skilur, og þá talar hún einhvern veginn, og ég held að þessum að sé fólk, sé hún, skilur, það er verið að tala hana. Þetta er svo stór mynd að grunna og ég held hún verði það sko, ég held hún verði svona tilfinningi mín eftir að horta á hann í fyrir dag og svona hugsa um hana eftir á sko, þetta verði svona mikilvæg mynd næstu misseri sko, og eitthvað fram í tíman. Við vorum að tala með á leiðinni að, sko, aðtilsvert að bera saman hann, þessa mynd og hérna mynd Wim Wenders sem ég lendar ekki búin að sjá, þarna Perfect Days en hún verður sýnd eftir nokkra dag, fyrir sýnd hér. En þar er sko þar er algjörlega andstæðan sko þar er maður sem aðalpersóna sem að lifir bara nægjusemin uppmáluð og friður og lifa í núinu og allt þetta og ég var hugsa sko ég meina það er líka svona pólitísk mynd skilur alveg eins og talar alveg eins mikið inn í þennan samtíma okkar eins og þessi sko bara hérna á annan hátt Svo mynd fjallar closet-ræsningamann í Tokjó Já En
hérna, Anna Sigrún, því að þú ert svona sögunörd þessi mál. Já. Þetta sem Bergur að segja, þetta fjallu samtíman okkar, finnst þér að vera að taka myndina frá þeim tíma? Finnst þér að myndur vilja að hún væri það sem er gerist fyrir 80 árum? Að við séum að svindla með því að taka hana og reyna að tólka hana inn í nútíman? Ég held að það sé samt svolítið eins og hann segi sko, að maður getur gert það, það ein túlkun sko. En ég held að myndin það heiðarleg við gagnvart efninu að ég hef ekki áhyggjur af því sjálfur sér en mér finnst það oft að í Gunnabænum þetta bara þetta er þessi hryllingu sem verður á þessum tíma og þetta það og ekki eitthvað annað en hins vegar vandinn með hérna okkur mennin að við endurtökum okkur átt að sagan endurtökur sig alltaf með ykkurum hætti, kannski ekki alveg eins þannig að það ekki óeðilegt þó að fólk sjáu sjálft sig í ykkur í aðversu En í þessu samingi sem náttúrulega aldrei aftur samingi þá það eiginlega svolítið skeri ef að við upplifum að byttu, kannski eru við fólkið í garðinum sko. Já, ég sé það ekki þannig reyndar, en hérna við erum hins að passa okkur að vera það ekki. Ég held að það sé verkefnið að þessi mynd kannski mynd getur myndmann á það, hversu auðvelt að verða svona complacent, ég maður ekki alveg hvað heitur á íslensku eða svona complacent vera bara svona eða bara... Samtuna. Já, bara eitthvað verða eitthvað samtuna einhverju og muna mennskuna sko, þegar mér þessi mynd hún lemur síðan rosalega vel á okkur með það þegar hérna aðalpersonan konan fer að múti fyrir að berjast fyrir því að fá að vera það náfram, þá eitthvað er manni öllum loki bara. Þetta er paradís. Já, þetta er paradís og maður bara, já, og þá hugsa maður með, hversu langt þetta að fara í þessum, að verða svona ofbóðslega samtina hrikalega ástandi en vissulega svona ideologist eru þau alveg á línunni, sko, það skiptir mjög miklu máli þannig, sko, ef að stumma eins og maður velti fyrir sig hvort mamman hafi verið það í raun og veru, sem sagt tengdamóðirinn, var hún í raunverulega nógu ideologisk þegar hún sá hvað það þýtti og fór bara, getur það verið, ég veit það ekki. Þannig að þú veist, hún gefur líka tækifæri þannig að þessi mynd, sko. Þau voru á línunni sem að var bara lína dagsins í þeirra samfélagi. Þetta voru bara hérna, fundir hérna, þríeikisins á hverjum degi sem var að segja að þetta er línan. Að því mamman var það greinilega þegar hann fór að vara alltaf fyrir sér gluggatjöldunum. En svo kemur hún aðna og lætur sig hverfa. Gerist, það er eitthvað sem gerir sem að kveikir á henni. En hún samt stolt á dóttur, þegar hún kemur, þá hún bara ánáður stolt og gleðist. En þannig að það er alveg tækifæri aðna til að því að það voru ekki allir hérna á þessari línu. Það var náttúrulega alls ekki þannig. Nei. Hún sofnar og vaknar. Já. Og svo sést hún ekki meira eftir það. Já, það er svolítið. Og búin að brjóta, búin að búa sig og skilur allt eftir tipptopp og fyrr. Þannig að það er svona gefið, svona að maður getur alltaf að setja á túlkuninn að hún hefði svona eitthvað neginn vaknað. Mm-hmm. Hún sofnar alltaf og maður var svona velta fyrir sér gott að myndi koma aska á hana eða það var svo að því hún hefði sko verið að nógu lengi eða það var eitthvað svona, en alltaf var sást hún ekki. Það voru þóttin alltaf. Eftir þá sinn, en ok, ef þetta eru það, við meðum ekki vera svona, við meðum ekki vera samdauna og svoleiðis. Það er hérna sem að við glímum hvert okkar við það. En við þurfum líka að búa í samfélagi sem að býður upp á aðra möguleika. Við meðum ekki lifa í ofa eintóna samfélagi, þá er líklega að fleiri verði samdauna. Þannig að til þess að vörðin við getum náttúrulega æft okkur í að verða betri persónur en við þurfum líka að vera með eitthvað samfélag sem að býður upp á efa sendur línuna og hérna opið tal og að sömuleiti þá hefur verið svona umræða hangandi yfir svona undarfærið að við séum ekkit að verða betri í því sko. Nei. Við séum öll að leita að einhverju einum sannleika og það kann ekki debat lengur og við þólum engum að vera með aðra skoðanir, við tökum það persónulega ef fólk er ekki sammál okkur, við rífumst og við erum ekkert að vera betri í þessu. Er myndin það? Er myndin samfélagið? Frekar heldur bara einstaklingar sem er að það? Já, þau hún er samfélagið til leita, þetta eru dæmigerðir einstaklingar í samfélaginu. Þetta er fólk sem hlýðir og En mér finnst þetta svo mikið tekið út fyrir sviga, sko, hvað, af hverju, ef það er ekkit að tala nasista, þannig skiljum það er ein sinna það sem ég tala að brenna gyðinga í raunni þegar þeir eru að leggja upp plani fyrir gaskljón, en hann svjallar þetta bara fólk, hann er
hérna, hvað væri að gera eða þú ert besti verkfræðingurinn í Þýskalandi þarna, þá ertu væntanlega Hanna Gasklefa. Það var brýnasta úrlausnarefnið. Hann er ekkert að hugsa rosa mikið út fyrir það og hann virðist ekkert, ég meina hann talar hérna, hilsar að hætti nasist og allt þetta en það hann er aldrei senur það sem hann sko er að lesa Mein Kampf eða einhvern veginn skilur að sína hans í eitthvað svona ideologist svona að pæla mikið í því sem í gangi eða hérna, einhvern veginn ríkjandi línu hann bara inn á því og að standa sig vel í sínu fæði skilur það náttúrulega svona já auðvilt að segja bara eitthvað svona banality of evil dæmi en hérna en mér finnst það svona þú veist þetta mynd um nasista sem fjallar ekki um nasisma einhvern veginn nátt Jú, hún gerir það nú hún fjallar beinlínis það hún bara segir það ekki já, það þarðis ekki og það aftur að þessari kröfu til áhorfandans að þú vitir og þekkir og skilir eitthvað og svona og veist, þú þarft ekki að lesa Mein Kampf en hann hins að sko hann hægða sér á allan hátt eins og góðum nasista sæmi það er ekki hugmyndar eða ágreiningur ekki neitt, hann er bara eins að sigra það er ekki eins að segja hvað sér brenna gýðing það er ekki svona þetta er bara gefin staðrein sko. Og hérna, þú er bara komin alveg djúft inn í það inn í einstaklingana segjum til dæmis að já, minna, segjum að við séum hérna Kristín fjölskylda eitthvað við erum ekki alltaf að tala Jesú það er bara það sem ég gefið og svo bara höldum við áfram en að þýliti finnst mér um eitt snúast umskilur ekki það er þessi fókus á einstaklingana og þeirra, þú veist, við erum alltaf að skoða þessa konu sem að hérna, hún er bara alltaf að stúsast í garðinum og, hérna, og já, við erum í kartöflu hérna og hinn er hunangur og þú veist og svona, þú veist, svo er svona litlu brestin hennar eitthvað svona þú veist, þegar hún hérna finnur hann miða frá mömmu sinni eftir hún fer og hendir honum strax og hérna svona þú veist sá karakter, móðurinn er náttúrulega svo áhugaverður því hann er þú veist, hann er svo ótrúlega nálægt, hann er bara hinn megin veginn og náttúrulega þú veist, þessi rosa hérna, effort við að halda öllu hérna í gangi bara allt, það er alltaf góð, það er alltaf góð hérna bara garðinu og eitthvað svona í paradísinu og þú veist, og samfara sjálfa sig einhvernig að þetta sé allt í lagi og það, þú veist, þetta er allt normál og hérna, en alltaf, þú ert komin svona nálægt hérna hryllingnum þá Fóruð þið feðga saman að myndina? Jú, við gerum það Er þetta ekki svona mynd sem maður á að fara með einhverjum og spjalla á leiðinni? Jú, og eftir myndina, já Það vil allir tala hann að Já, þetta er svo Þetta er ekki mynd það sem að fólki situr þegjandi í bílnum og allar leið á Selfoss að melta myndina, þú vilt ekki... endilega byrja að tala hann að bara Já, meina, hún byrja svo margar spurning og hún svarar ekki í skilur áhorfandi þarf að svara ég meina, hvað þýðir senan þarna með blómónum blóm eftir blóm og svo er þessi geðvikislega hófæða á bakvið ég meina, þú veist Já, þú veist að þeir eru með barni og segir, þetta er Dalía Já, neða, það koma, kemur að koma svona bara, það er bara myndir ein planta og svo önnur planta og þriðja og, og það er bara rósarunnin og hérna og það er svo er bara þessi ægileg hávaði á bakvið hvað þýðir þessi sena, skilur við og hérna Svipa með hann að loka sinna, það er náttúrulega klift í þrjóakonunar í Ásvits Já, einmitt Já, maður velti ég fyrir sér þá deila, úst að það þrátt fyrir að ílskan sé hérna handa við hotni, þá getur samt hérna vaxið eitthvað, já, ég veit það ekki Það er einsýna í Sindlis list sem er ekkit ósvíð sem sýndir svona blóm þegar barni kemur, stúlkan í rauðukápunni kemur gangandi og endar í gaskljáunum en hún skilur eftir blómi það er nú mjög áhugavert sko. Það er svona, ég veit ekki, kannski verði eitthvað tengi það hérna ég var eins og með það var mjög löngu göngutúr og þá tók ég svona því að maður með síma, maður með myndavel þá var ég að mynda alls konar svona snigla og dót sem að ég sá svo var það einn daginn að þá myndaði ég allt sem að var svona outstanding fallegt sem að voru einmitt svona útsprungi blóm svip og að sínt þarna og svo þegar maður skoða svona daginn hvernig maður tekur þá fannst mér þessi dag og þessar myndir náðu enga vegin því sem ég var að gáma þegar ég sá þessar myndir alltaf þá hugsaði já, þetta er svona þú velur bara það sem á að vera sko, standast einhverna kröfunar þá er það yfirleitt sko, frekar falskt sko. Það sem að þetta er bara persónlegt Svo er áhört að eina sem er ekki í lit eða þannig í þessari mynd er stúlkan sem kemur með
hérna, kemur með epli og kemur með einhverja bjargir og laumast til þess en bara hún ekki í lit fyrir hún kemur heim til sín aftur og veistu, hún svona hálf gegnsæ og maður þá, ok, hvað þýð þetta svona, var þetta það sem hún vildi gera eða var það sem hún gerði? Já, hún alltaf augljóslega vildi að hún laði sig greinlega mikla hættu. En vildi hún gera þetta? Eða gerði hún þetta raunverulega? Já, meinaru, já. Af því að ef þú tekur eitthvað út sem er bara óraunverulegt með að hinn einu, þá veist ekki hvað það sé. Nei, maður veit ekki. Það sem ég hefði, hvað segir í hérna ballpóstuli, það sem við vildum gera en gerðum ekki. Kannski, það sem við hérna, vildum ekki gera en gerðum. En mögulega er hún án bara að túlka samfélagi sem var hann í kringum og svim og sem að vissu þetta og þá sem að þó gerði eitthvað. Herðu, þetta er mynd um svagnættirni og hún er mjög sterk og áhrifarík en að því við erum líklega að fara að hvetja fólk til þess að fara að sjá hana. Þetta er ekki mynd þannig að hérna maður liggi sko lamaður undirinni, það er ekki eins og maður sé að fara að hlaupa út í ofboð eftir klukkutíma. Eða fólk er ekki að vera orðvokur trilling. Nei, hún er ekki það löng heldur einu sinni. Hún er 100 og eitthvað mínútur. 100 mínútur held ég bara. Eitthvað svona cirka bót. Svo myndur voru í Kanada. Já, þetta er ekki svona eina sem löngu. En hún kemur sínu til skila, finnst mér eftir hvað ég viljum hún hafi gert. En mér var allavega, ég myndi eindrið hvetja fólk sem er til að sjá hana, bara alla, hvað sem vita mikið um söguna eða ekki. Þetta er bara minnskosta eftir að kveikja áhuga af hverju, hvernig getum að gert svona mynd um eitthvað. Þannig að ef þú veist ekki um hvað er hann á bakvið, svo ólíkla vill til og veist ekki hvað gerist með löstunum, að þá viltu líklega vita það eftir þessa mynd. Þannig að það er þó allavega. Held nefnilega að hún gerir svona, þú veist, hlut sem að, þú veist, góðar myndir, skilur sem að sér ekkit alltaf að gera, er, þú veist, að hún skilur eftir með eitthvað tilfinningu sem að þú kannski þarft ekki endilega að fara gegnum með eitthvað svona intellectualization, sko. Veist, það er bara þessi ónótt svona og þú veist, þú kannski, þetta er svona mynd sem á, maður þarf ekki endilega að skilja allt, sko, vera með eitthvað lestur á nákvæmlega mitt öllu, sko. En ég held að bara upplifin, sko, að sitja gegnum hana og bara svona sitja með henni, sko, að það sé, þú veist, það sé mjög áhrifaríkt og svona, sko, allir einhvern veginn fá einhver svona frekar sterk, já, þetta talar einhvern veginn inn í fæst mér svolítið. Já, þetta er bara alvöru innlegginn í samfélagsumræðina, þessi mynd. Já. Við gerum þetta stundum að ræða myndir sem eru í fólk getur farið og skoðað. Ég ræði mynd um leikús og bækur, en bara örsetanum myndir. Síðast held ég að við talað um græn landamæri sem var einmitt rosalega erfitt mál, alveg geðvíkislega góð mynd. Og ég, þessi mynd er bara á því leveli. Þetta er bara mynd sem að mér finnst að hérna, þetta er söguleg mynd. Þetta er sögulegt hérna, framlag til umræðunar. Og mér finnst það bara að hérna, þú ert ekki alveg í samtímanum nema að bara taka mark á því og horfa á hana. Samal því. Það er hérna, þannig upplýði þetta. Herðu, Árni, Anna Sigrún og Bergur, kæra þakkir. En við ætlum að sitta hérna hins vegar áfram og taka fyrir næsta kafla í þessari leit okkar að einhverjum skilningi eftir augnablik. Fjárhagserfiðleikar eru afgerandi meiri hjá eblingarfólki en öðrum á vinnumarkaðnum. Hvernig getum við réttlætt það? Ebling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Félagar og forvitnir eru velkomnir í sósialista kaffið alla laugardaga í Bolholti 6 klukkan 11:30. Tökum pásu frá kapitalíska hversdeginum og njótum góðra stunda með félögum okkar.